Ră anai lĕ lu mơnuih lŏn čar kơ tơlơi rŭng răng amăng bruă hriă Tổng thống Donald Trump, laih dơ̆ng kah trŭn kơ bruă ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, kiăng hơ̆k mơak lăm lơ 30 anăp anai, blan 4 thŭn 2025 anai. Anŭn ta ƀuh lu mơnuih arăng phân tích ră ruai đa lĕ Trump ƀu brơi Việt Nam tơlơi hơ̆k mơak ôh, yua dah tơlơi anŭn pơmlŏ kơ Mi, yua Mi, yua thua kơ Việt Nam. Đa lu mơnuih hơdră Tổng thống Donald Trump anai lĕ jing ñu ƀu kiăng tŭ jum Việt Nam, lĕ wơ̆t ƀing mơnuih đại sứ Mi dŏ pơ Việt Nam, wơ̆t đại sứ Việt Nam dŏ pơ Mi ƀu brơi hơ̆k mơak kơ hrơi anŭn kơ tơlơi thành công kơ Việt Nam ôh. Anŭn lu mơnuih lĕ đa lĕ, hiư̆m pă hơdră khua Mi ñu ƀu kiăng ôh hă tơlơi hòa giải. Đa lĕ hiư̆m pă Việt Nam rĭm thŭn ñu dŏ ñik nao kơ Mi, kiăng puih ƀơ̆ng hăng Mi mơ̆n, dŏ pơdah ñik kơ Mi mơ̆n, tơlơi thua kơ ñu, tơlơi blah ngă anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video phân tích kơ bruă kơnuk kơna čar Mi, laih dơ̆ng hiư̆m pă ñu lăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơlơi anai. Đa lĕ ñu brơi kơ laih dơ̆ng kơ tơlơi kiăng hăng tơlơi tŭ ư hơbĭt kơ tơlơi brơi ƀing mơnuih đại sứ Mi dŏ pơ Việt Nam, đại sứ Việt Nam dŏ pơ Mi kiăng tơlơi brơi hăng tơlơi hơ̆k mơak. Anŭn brơi sem lăng mơ̆n. Đưa tin, chính quyền Trump cấm các nhà ngoại giao cấp cao Mỹ, bao gồm đại sứ Mark Knapper, tham gia các sự kiện kỷ niệm 50 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2025 tại Việt Nam. Quyết định này thật sự không hề vui với những ai kỳ vọng vào tinh thần hòa giải Việt Mỹ sau nửa thế kỷ. Nhưng bất ngờ thay, Bộ Ngoại giao Việt Nam vừa lên tiếng xác nhận rằng các đoàn Mỹ vẫn sẽ có mặt tại lễ kỷ niệm. Liệu đây có phải là một cú quay xe ngoạn mục của Trump? Chúng ta sẽ cùng đào sâu vào câu chuyện này, lật dở từng lớp sự thật và phân tích xem điều gì đang thực sự diễn ra. Ngày 22 tháng 4, một bài báo trên The New York Times khiến cho Bài báo tháng 4 ngày 22. Chính quyền Trump yêu cầu các nhà ngoại giao cấp cao, bao gồm đại sứ Mark Knapper, không tham gia bất kỳ sự kiện nào liên quan đến lễ kỷ niệm 50 năm ngày giải phóng miền Nam tại Việt Nam. Từ tiệc chiêu đãi sang trọng ngày 29 tháng 4 đến cuộc diễu binh hoành tráng ngày 30 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh, tất cả đều bị cấm cửa với các quan chức Mỹ. Quyết định này không chỉ làm cho các cựu chiến binh Mỹ sốc nặng mà còn khiến cho nhiều người đặt câu hỏi tại sao Trump lại làm thế. Lý do được đưa ra lúc đó nghe mà tức thay. Một số Bây giờ, yua anŭn lu mơnuih arăng kơ tơlơi dŏ đing kơ bruă yua hơget Tổng thống Donald Trump ñu pơtrŭn hơdră anai. Lĕ hiư̆m ƀơi kơ mơnuih djă bruă lŏn čar Việt Nam, laih dơ̆ng ƀing mơnuih đại sứ Mỹ dŏ pơ Việt Nam hiư̆m ƀơi ñu pơmĭn hơdră Tổng thống Trump ngă anai. Có thể ñu quay xe ƀôdah ñu kiăng glưh blah Việt Nam tal dua dơ̆ng hă. Anŭn ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi arăng dŏ nghi vấn, ƀing mơnuih phân tích, chuyên gia ƀing Facebook, ƀôdah YouTube, ƀôdah chuyên gia kơ chính trị toàn cầu anai arăng dŏ pơmĭn. Hơdră ta ka ƀu thâo, ƀu hmâo ka hlâo, pô hlơi ôh thâo kơ hơdră Tổng thống Trump kiăng ngă bruă anai. Anŭn mơi brơi sem lăng dơ̆ng tơlơi yit lĕ anai, brơi wê. Thậm chí có người còn liên hệ với việc Trump áp thuế 46% lên hàng hóa Việt Nam, cho rằng ông muốn gây áp lực kinh tế lẫn ngoại giao. Còn theo các chuyên gia phân tích, Trump làm thế là tự bắn vào chân mình. Việt Nam mời là để hòa giải, chứ có đòi hỏi gì đâu mà cấm đoán. Một cựu chiến binh Mỹ, người từng tham gia các sự kiện hòa giải trước đây bức xúc: "Đây chỉ là nghi lễ thôi. Việt Nam chỉ cần Mỹ đứng đó để thể hiện tinh thần hợp tác. Quyết định này thật điên rồ." Trump nổi tiếng là bốc đồng và hay quay xe. Chỉ vài ngày sau, mọi thứ đã thay đổi chóng mặt. Ngày 24 tháng 4, Bộ Ngoại giao Việt Nam chính thức lên tiếng. Người phát Ƀuh ñu anai. Anŭn bộ, tơlơi ngày 24 tháng 4 tơlơi Việt Nam Bộ Ngoại giao tăm ih ñu lĕ hiư̆m pă. Pih pang ƀing tơpul dŏ čar Mi, wơ̆t ƀing dŏ mă bruă đại sứ Mi dŏ pơ Việt Nam, laih dơ̆ng sơ tŭ ư hơbĭt laih dơ̆ng nao hmư̆ kơ tơlơi hơ̆k mơak hrŏm hrơi lơ 30 blan 4 thŭn 2025 anai. Tơ ñu lĕ, anŭn ta ka ƀu ta krăp lăng lăng mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă djơ̆ mơ̆ tui Bộ Ngoại giao. Hŏm tui hăng anai tơlơi yit lĕ, hăng ñu rơlê anai. Anŭn brơi sem lăng tơlơi hiăp anai. Phát ngôn Phạm Thu Hằng cho biết, nhận lời mời của Việt Nam đến nay đã có sự khẳng định tham dự lễ kỷ niệm của nhiều đoàn quốc tế. Dù bà Hằng nói rằng chưa rõ chính xác của bài báo trên The New York Times về lệnh cấm của Trump, nhưng bà nhấn mạnh rằng chiến thắng 30 tháng 4 là chiến thắng của lương tri, của chính nghĩa, không chỉ mang ý nghĩa với Việt Nam mà còn với cả người dân Mỹ. Quan trọng hơn, thông tin từ các nguồn tin ngoại giao tiết lộ rằng một đoàn quan chức Mỹ chưa rõ thông tin là đoàn cấp cao nhất tham gia hay không, nhưng vẫn sẽ tham dự các sự kiện tại Việt Nam. Cộng đồng Yua anŭn tơlơi pih pang bruă anŭn, ta ka ƀu thâo ôh ñu lĕ, bộ cấp cao Mi hă, Ƀôdah ană plơi pla Mi hă samơ̆ anŭn hmâo mơnuih Hoa Kỳ tham dự tơm kơ tơlơi lễ ngày 30 tháng 4 anŭn. Anŭn ta ƀuh abih bang bruă yua hơget lĕ, djơ̆ mơ̆ mơnuih ană ƀôn sang Mi đôč ñu rơ̆m bĭt tơlơi anŭn. Chủ yếu tơlơi ƀuh bruă mă cấp cao kơ Mi, tơ Bộ Ngoại giao Mi dŏ pơ anih Việt Nam. Laih dơ̆ng tơm chiến binh Mi dŏ pơ Việt Nam, đa tơlơi dŏ pơ Mi dih. Pơ ƀing mơnuih Việt Nam chắc chắn ñu dŏ pơ Mi dih kiăng ngă. Samơ̆ arăng brơi mơ̆ hă tơlơi anih ñu ngă. Anŭn ta sem lăng hmư̆ mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi yit lĕ anai. Hiư̆m pă hmâo sĭt anŭn mơ̆? Mà Việt Nam ngay lập tức lại phải hỏi, Trump quay xe nhanh hơn cả xe đua F1. Mới hôm trước cấm, hôm nay đã cho phép. Và dù lý do thật sự là gì, Việt Anŭn tơlơi ruă ruê, lu mơnuih lĕ ruă ruê anai. Trump lĕ mơ̆ng blung ƀu brơi, truh ră anai ñu quay dơ̆ng, brơi tơ̆ng, brơi dơ̆ng. Hiư̆m pă tơlơi brơi anai. Anŭn ñu brơi anai hiư̆m pă. Mơ̆ng kơ ñu hă ƀôdah hiư̆m pă Việt Nam hăng tơlơi rŭng kơ tơlơi tuh jia anai. Anŭn brơi sem lăng tơlơi lĕ ƀiă dơ̆ng. Việc Mỹ vẫn có mặt trong lễ 30 tháng 4 là một tín hiệu tích cực, cho thấy nỗ lực hòa giải của Việt Nam Mỹ không dễ bị phá vỡ bởi những quyết định đau đầu của ông Trump. Tại sao Trump quay xe? Những lý do đằng sau. Vậy tại sao Trump lại quay xe nhanh như thế? Đầu tiên, áp lực từ dư luận và cộng đồng ngoại giao là không thể xem nhẹ. Quyết định cấm ban đầu của Trump đã vấp phải phản ứng dữ dội từ cả hai phía. Ở Mỹ, các cựu chiến binh và tổ chức hòa giải như là Quỹ Chiến binh Mỹ tại Việt Nam đã lên tiếng chỉ trích mạnh mẽ. Một người sáng lập quỹ này từng nói, phải mất hàng thập kỷ để xây dựng niềm tin giữa hai nước. Trump không thể phá vỡ chỉ bằng một lệnh cấm vô lý. Sự kiện ngày 30 tháng 4 năm 2025 không chỉ là dịp kỷ niệm lịch sử mà còn là cơ hội để Việt Nam và Mỹ củng cố quan hệ đối tác chiến lược. Trong bối cảnh Trung Quốc đang ngày càng mở rộng ảnh hưởng ở Đông Nam Á, việc Mỹ tham gia các sự kiện tại Việt Nam mang ý nghĩa địa chính trị lớn. Sự hiện diện của quân đội Trung Quốc, Lào và Campuchia trong diễu binh cho thấy Việt Nam đang khéo léo cân bằng quan hệ với các nước láng giềng, đồng thời giữ vững vị thế trung lập trong cạnh tranh Mỹ Trung. Quyết định ban đầu của Yua anŭn quyết định ban đầu kơ tơlơi tổng thống Donald Trump dơ̆ng biă mă lĕ hiư̆m pă ta ƀuh mơneč mơ̆ng kơ Trump anai lĕ. Ñu kiăng tui Việt Nam, lĕ ƀu brơi Việt Nam mŭt hăng Trung Quốc hă. Ƀôdah tơ ñu kiăng mơjưh Việt Nam, kiăng tơlơi nao kĕp Việt Nam hăng mơnuih Trung Quốc. Yua anŭn hă anai ta ƀuh mơ̆ng blung ñu lĕ ñu cấm, tui hăng tơlơi pơhiăp, Phạm Thu Hằng Bộ Ngoại giao Việt Nam anai, Phạm Thu Hằng lĕ. Lĕ hmâo mơnuih tŭ ơm bĭt. Lĕ dơ̆ng Trump brơi dơ̆ng tal dua, lĕ brơi gah tờ báo New York Times, kơ tơlơi bruă lĕ jing ƀu brơi ôh, jing lĕ kơ tal dua anŭn jing ñu brơi. Anŭn tơlơi brơi anŭn lĕ, hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Sa dua dơ̆ng tơdah ƀu brơi ôh, cấm tăm lĕ, pơ Việt Nam lĕ, ñu ƀu blĭ tah hăng Mi, hiư̆m pă Mi thâo mơ̆ mă bruă Việt Nam dơ̆ng. Ƀu tơdah ƀu brơi ôh, hiư̆m pă. Việt Mỹ lĕ jing luč, jing Việt Nam hăng Trung Quốc lĕ ñu nao jing sa, lĕ pơkơdơ̆ng hăng Trung Quốc dơ̆ng. Yua anŭn tơlơi băn khoăn tơlơi mơ̆ng arăng tŭ pơmĭn pơñen Yuan yua suy ngẫm kơ bruă tổng thống Trump ka hmâo pô hlơi thâo djai kơ tơlơi bruă kơ ñu ngă anai. Lu mơnuih tŭ huĭ có thể Trump yua hăng tơlơi kơtang, laih dơ̆ng yua hăng tơlơi nao cấm vận, nao čar ƀơi ƀu tui ñu. Anŭn hă anai lĕ mơ̆ng thế giới hă anai lĕ tổng thống Trump, dua ñu Trung Quốc yơh. Ñu yua kinh tế thị trường anai lĕ đóng thuế trŏ lĕ wơ̆t Việt Nam, yua kơ tơlơi công ngăn. Ñu yua chiến lược kinh tế anai lĕ ƀuh lŏm ta kơ tơlơi tleh lan. Tơdah Trump ngă khăng tăm lĕ mơ̆ng anŭn Việt Nam kơ tơlơi luč lŏn ala hlâo. Laih dơ̆ng Việt Nam ƀu hmâo anŭn ƀăng ôh. Yua anŭn hă anai Mi lĕ tui tổng thống Trump ñu ngược lĕ dơ̆ng lĕ brơi tŭ ơm bĭt tơlơi ngui ngor lơ 30 phiên bản năm nay. Anŭn sem lăng tơlơi hmư̆ dơ̆ng. Trump có nguy cơ làm suy yếu quyền lực mềm của Mỹ, trong khi Trung Quốc tích cực tham gia diễu binh và tăng cường hợp tác với Việt Nam. Việc Mỹ tránh né có thể khiến Hà Nội nghi ngờ về độ tin cậy của Washington. Ông Drew Wells Dunn, cựu viên chức Viện Hòa bình Mỹ, nhận định hòa giải với Việt Nam không chỉ là đạo đức mà còn là lợi ích chiến lược của Mỹ. Bất kỳ động thái nào làm lung lay niềm tin đều có thể đẩy Việt Nam gần hơn với Trung Quốc. Thứ ba, áp lực kinh tế cũng là một yếu tố. Trump đã áp thuế 46% lên hàng Việt Nam, gây căng thẳng trong quan hệ thương mại. Nhưng Việt Nam với thặng dư thương mại hơn 123 tỷ đô la với Mỹ năm 2024 là một thị trường không thể xem nhẹ. Một nhà phân tích kinh tế quốc tế nói rằng nếu Mỹ tiếp tục chơi cứng, Việt Nam có thể đáp trả bằng cách giảm nhập khẩu từ Mỹ. Ƀuh yơh tơlơi pơhiăp tơdah Mi kơtrâo khăng lĕ hiư̆m pă Việt Nam čem trŭn hĭ công ngăn kơ tơlơi sĭ čar Mi. Ƀuh tơlơi ñu pơhiăp mơsĕ bơgăl kah kơ ñu tăm yơh ta mơ̆n. Anŭn mông anai mơi tơlơi čem tơnŭn bơni abih bang mĭt wa kơ ƀing ƀuôn sang mơ̆ng anai mông tơ̆ng mơi mơđung đĭ kơ tơlơi yơh lĕ. Grăp rơmông tơlơi hing brâo. Bơni ră ƀă anih ƀuh plơi.